Okay, mga kasangkayan, adi sa aton linya, an aton dinhi sangkay nga nangunguna, ano, pinaka-team leader ini san implementasyon san pagparapantikpaw san mga kaayaman nga hayaw dinhi sa Catarman in the implementation of the Dog Pound Ordinance san local government unit san Catarman. Good morning sa imo, Doc Benmore. Live kita yana sa aton programa, Punto de Vista dinhi sa Voice Radio Catarman. Maupay nga aga sa ngatanan nga mga mamarati sa bug-os nga Northern Samar. Okay, sige. Tagi man ako, Doc Ben, san imo update dida. Kumusta na an iyo operation, baga pa pantikpaw hayaw nga kaayaman dinhi sa poblasyon barangay ngan ngadto sa mga outskirt barangays nga iyo gina-operate? Sa yana, an aton dog pound operation, padayon pa gihapon an pandakop sa mga hayaw nga kaayaman. Bali na, napapansin niyo nga sunod-sunod ini yana nga mga vehicular accidents nga an kawsa ini nga mga hayaw nga kaayaman. Diri ta man ini, di ta masyado na, di gud nauubos an mga hayaw nga kaayaman kay haros ngatanan nga mga barangay an reklamo ini nga mga hayaw nga kaayaman, pero bali waray man nababantad nga mga tagyaw sini nga mga kaayaman nga panhigtan an kanra mga kaayaman. Mao iton nga padayon gad an pagkuan, padayon pa gihapon an pandakop sa mga kaayaman, lugari kay diri ngatanan masasahid dayon kay diri man la kit nga personnel ngan sa limitado pa yana an aton kuan sa dog pound, an aton facility. Okay. Bali, pira kamo nga team, Doc Ben, nga nagpaparapantikpaw? Pira an iyo behikulo, pira kamo nga team nga naka-deploy? Bali, an kuan, an aton mga dog catcher yana, mga kuan ini, mga unom. Ngan sayod la an aton vehicle, ngan kunta, kuan namon nga madugangan pa ini sa sunod nga maabot nga mga panahon kay para nga magkayaon sin synchronized nga pandakop sa kaayaman kay kuan, bali nagtigdamo la lugod an mga hayaw nga kaayaman. Bali. Ito nga ginahangyo man namon sa mga barangay nga kunta dida magtikang san barangay mismo an implementation nga maghigot sa kaayaman an mga tagyawon sin sini nga mga hayaw nga mga kaayaman. Ito na, gin-aaro namon an coordination san barangay. Ngan ginhimo na gad ini namon nga pitad, ngan siguro an maiba yana nga mga barangay nagtitikang na paghimo sin kanra lugaring nga programa para nga mabuligan an LGU, labi na an dog pound nga mahigtan ini nga mga hayaw nga kaayaman. Oo, an kampanya lugod san pulis yana nga pansuwayon iton mga nagpaparairignom sa pilaw san kalsada, mga nagpaparahuruba sa paglakaw-lakaw, tapos ini nga mga video singko ngan mga minors nga nagkukurupyo, bali, may epekto lugod nga dako-dako, medyo naghahamis an aton kakalsadahan paggabi. Pero ini nga mga hayaw nga hayaw, bali, nagtigdamo lugod, bagaw mo. Waray may mga kuan. Bato ngani kay may kuan, may nag-send sa at nga taga UEP na la. Nag-send siya video sin mga grupo sin mga kaayaman. Dida sa UEP Zone 3. Kanya ginreklamo kay nano kuno nga ginpapabay-an la sa mga tagyaon nga baman, ini nga mga tagyaon sa UEP Zone 3, mga edukado man. Mao gani. Pero di ko namamati nga panhigtan an kanra mga kaayaman kay ada sa kalye. Na-mention pa niya nga may mga instances nga nasulod ini nga mga hayaw nga kaayaman sa kanra balay para manguro. Di man kanra mga ayam. Oo. Ito nga, ginahangyo sa ito nga sayo nga residente dida sa Zone 3 nga kunta man panhigtan ini ito nga mga hayaw nga kaayaman kay nakaka-cause sin ito nga vehicular accidents ngan sa rigsok sa kalye kay an mga tae. Ay, nako, nako, nako. Doc Ben, an akon gad sini, Doc Ben, nababarak-an, ano, kay bangin mayaon sin pira ka tawo nga dusoon ba an hunahuna, tapos atribiran an pareho san ginhimo didto sa Bobon nga nagpinanhilo sin ayam, mao ni makuri. Amo ito na an problema. Kay nahinabo la ini sa munisipyo sa Bobon nga ginparapan, siguro panhiluan adto nga mga kaayaman. Mao ngani. Di ba? Kadamo nga nagkamatay. Oo. Kadamo nga nagkamatay. Didi ato sa aton didi hangyo man la sa kuan kay didi sa bungto sa Catarman nga kunta man magin responsable an ngatanan nga mga tagyaw sa ayam. Kay kanra man iton mga kaayaman, kanra man iton mga hayop, ngan bantay pa iton sa kanra balay. Nga diri pabay-an sa kalye, kunta panhigtan, kay para lugod mag-focus pagbantay sa kanra-kanra mga panimalay. Diri nga pabay-an sa kalye. Oh, okay gad la kunta kon an ayam hayaw, pero ada la nagtitinambay sa puwertahan sa kanra balay, ada la naglilibong-libong sa kanra sala. Di ba? Ito liwat, yun la reklamo kahapon nga inabot sa opisina kay may-ada nadakpan nga nano kuno kay gindakop nga ada man la nagtambay sa gawas sa kanra balay, ito nga ayam. So, ginkuan ta, gin-explain ta sa kanra nga pag wara talaga higot, bisan iton ada sa iyo gate, automatic pag maagian san paragdakop, didakpon gud din iton kay mao an kuan, mao an tuyo san paragdakop nga magdakop sin mga hayaw nga kaayaman. Bisan kun ada iton sa iyo gate nga ayam pag waray higot. Aw, ngay-an. Siya nga stray dog. I see, oo. So, kinahanglan an ayam ngay-an, bisan baga pa ada himalay, tapos nagtitinambay la sa puwertahan. Delikado gihapon matikpaw. So, dapat may-on sin leash gihapon sa liog. May leash gud, oo. Ayun. Kinahanglan naka-leash siya kay an, ito na an definition san stray dog, an waray An waray. higot, an waray leash. Ayun, oo. Ayun. Okay. Kuan, ini, sunod-sunod ini nga mga aksidente. Kadamo sa nagparasinsa, may mga estudyante sa UEP, dida sa Kawayan. So, unang adlaw didto sa, bisan ngani sa mga barangay, sa along the highway, sa Washington. Oo. Tapos, yun lat bata nga gintukob ha kahimo didto sa barangay Cagabaka. Adoy daw. Oo, kahimo, gintukob sa kahimo. Tapos dida sa Abad Santos, may babayi lat nga nagsinsak picture, gintukob sa suso. Nye! An makakuruan, an makaharadok sin sini kay, an iton nga mga kaayaman, diri kanra ayam, kanra, dida la sa kalye, tigda la nga ginhamagan ini nga mga nagkatukob. Mao la nga nagkaabot an mga reklamo. Sin sini yana, ini yana nga semana, sunod-sunod iton nga mga aksidente san pantukob sa mga hayaw nga kaayaman. Ay, mayo ngani, Doc Ben, mayo ngani sin nagsugad nga bagaw kunta bagaw, pantukhangon iton nga kaayaman nga mga hayaw. Oo. Kay mo nga, damo gad kuan, may man lat mga nangadiri nga pandakpon kay bagaw kuno susumsumon namon, pampapatayon. Eh, naba, nakaon ka. Tapos susumsumon namon an mga kaayaman. Okay. Sila ni, an kaayaman, diri iton siya consider as food animal. Oo. An mga personnel ta didi sa dog pound, may mga salakop PORSAAC, an pet control officer, maaram man kita san sugad, san category san ayam, nga diri iton siya food animal, diri siya fit for human consumption, Oo. May tungod ngani san rabies. Yan, oo, ngani baga pa niya karne, diri iton eatable, diri edible, ano? Diri siya. Oo. Diri siya pwede kaon. Ngan sa kuan iton, violation iton san Animal Welfare. Okay. Animal Welfare Act. Oo, So, di ba pwede, di siya pwede kaunon. So, mao ini yana, Doc, an kuan sini, bagaw pa dako nga konflikto. Kay an Animal Welfare Act nagduduso san maupay nga pagtratar ngan maupay nga pag-ataman san ayam. On the other hand, ada man liwat an dog pound ordinance sa bungto san Catarman nga angay ig-implementar naton sin istrikto para man liwat sa pag-regulate san mga hayaw nga kaayaman sa bungto. So, nano ba sini? Hain ba kit sini dinadapit bagaw pa mayungod? Okay, oo. Kasi ini nga mga kuan, ini nga mga nagkukuan nga violation kuno sa Animal Welfare Act. Para klarado, an dog pound, requirement iton sa Animal Welfare Act ngadto sa mga local government unit nga magtindog sin dog pound para ngani sini mga stray nga o mga hayaw nga mga kaayaman. Oh. So, an tinikangan gud san violation san Animal Welfare Act, an ini nga mga tagyaon, nga ginpapabay-an an kanra kaayaman sa kalye, diri ginhigtan. Una, nano kay violation, diri natatagan sin maupay nga pagkaon, kay hayaw. Ikaduha, prone sira san accident. Kay di ba yung nagkakaligis nga mga kuan nga kaayaman. Oo. Diri natatagan sin medical attention, mga kagiron, mga kutuhon. So, obligasyon iton dapat sa tagyaon, ito na mga basic nga kinahanglan san ayam. Puro man sa tawo, di ba? Shelter, food, ngan si pagtimangno sin maupay sa tagyaon sa ayam. So, dida pa la sa iton, violation na iton sa mga tagyaon sa sini nga mga kaayaman sa Animal Welfare Act. Diri nga adi an violation sa dog pound, kay an dog pound nag-implementar la nga masalba rin ini nga mga kaayaman sa sini nga mga gin-mention ko nga mga possibilities. Kaya sa kalye, they are exposed sa damo nga mga danger kung adto an ayam sa kalye. Mao iton. Okay, may-on dinhi si Judy Udig Marino, bag-o niya. Kay sir, An tagyaon san ayam, ginbabantayan liwat an paragdakop, pakaimod sa paragdakop nga nano iton ada na, ginpapasulod an kanra ayam. Paggikan kuno, hayawan otro. Tama iton, tama iton, Sir Amer. Iton nga kan statement, ungod iton. Kay mali gin, kay based sa amon mga eksperyensya sa kada adlaw nga pagdakop, pag nakadto kami sa sayo nga lugar, an mga tagyaon nagkakagawas, ginpapasulod an kanra kaayaman. No. Tapos pag ada na, nadadakop na, dida na, nagkayaw na kami sin, nagkayaw na sin, kuan, nagkayaw na sin pagsuki. Oo. Kay dali magbugnotay an dog catcher nga sa tagyaon sa ayam, kay nadiri nga dakpon. Mao ito dida an conflict. Mao iton nga, an tendency sa mga paragdakop, bisan iton nga ayam ada sa imo yungod, dadakpon gud iton kay pag lumahos pa iton, maka-escape pa iton nga ayam, di na iton madadakop. Mao nga, bisan nano nga kuan, sitwasyon, bisan ada tagyaon, dadakpon gud. An, bisan ada la sa imo yungod nga, sa imo ridor, iton nga ayam. Basta ada sa gawas. Okay, maupay kunta, maupay kunta, Doc, ano, kon may-on kamo upod nga pulis, kay pananglitan, mag-resist an tagyaon san ayam makibugnotay, eh, di siya an dakpon, kay may bayolasyon siya mismo. So, iupod sa iyo dida, kuan, sarakyan, may patrol car man an pulis, eh, di iupod, isakay, tapos pabatonon, kihaan san LGU. Di ba? Actually, nahinabo na ini didi sa, yung nga nahinabo didi sa Dalakit nga nagkaradto kami sa barangay kay nagturuhay kami sa barangay kay nag-resist an kuan, an sayo nga tagyaon sa ayam nga, tapos nagkayaw pa sin threat nga kuno an mga paragdakop pusilon. Pero natuhay man iton, siguro kuan na ito bugso sa kanya paghigugma sa kanya ayam nga nadakop. Oo, oo. Natuhay, na-settle man iton nga mga iton nga instincts to tagyaon, siguro nalangot na liwat. Na-handle ta man ini sin maupay, tapos sa yana, ay nahimo namon, nakig-coordinate kami sa mga barangay council antes kami mag-conduct sin dog catching activity sa sayo nga barangay. Para an taga-barangay, an mga barangay officials, aware liwat nga himo namon ini nga mga dog catching activity sa sayo nga lugar. Well, siguro an masusugad ko, Doc, diri masyado well coordinated ngan well supported san mga barangay ini nga iyo pitad, kay dapat kunta an barangay, may man sira sin lugaring liwat nga dog catching activity in coordination san iyo para nano iton mapuypoy ini nga problema. Correct po. Pero kuan na, nahimo na namon nga pag-coordinate sa mga barangay pinaagi sa Liga meeting nga magti-training an kada barangay, may-ada kami himuon nga training sa kanan Animal Welfare Act, regarding san pag-training sa as dog catcher. Kay an mga barangay mismo magti-training sa mga dog catcher nga mga tawo para nga magdakop san mga ayam dida sa kanila barangay. Tapos, ito nga kara mga nadakop, isu-surrender ngadi sa dog pound. Pero ipa-finalize pa ini kay mahiuno ngani san aton limited yana nga pasilidad. Oo, o sini nga kamutangan balitaw yana, ano kita yana nga bulan na Mayo, medyo permanente, medyo permanente an giniristoryahan, baga pa an limitado nga pondo, limitado nga resources. Ano? Mao. Oo, mao ini mga limited resources sa gobyerno. Anyway, Pero sa ato sa LGU, ginhimuan ta paagi nga matagan kit sin tama nga assistance sa munisipyo para nga ma-improve ini nga aton dog pound facility didi sa Catarman. Okay, when it comes to your apprehension or dog catching activity, sa imo pagtantya, tagi ako san statistics niyo yana, pira na an iyo nadakop tikang san iyo paglansar sini nga dog catching activity, pira na an nadakop, pira na an na-redeem, ngan pira an iyo baga pag-neutralize? Kay makuri man kita mag-istorya nga baga san ginpatay. Pira an iyo gin-neutralize na? Bali, an number of kuan la, an number of sa nagkadakop siguro mga sobra 100 heads na. Tikang sa pagtikang gud sa Ay, dito. Pag-implementar ta. Oo, dito, dito. Approximately 100 heads an aton nadakop, tapos an nakuan siton, an nalukas siton mga 90% kay immediately kukuha man daw sa tagyaon. Tapos balik, buhay man ta. Tapos may dakit na, may kit nahipa-adopt. So, sa iba, ada sa dog pound, an remaining, waray namamansin. Okay, ini, so, ada la ito niya na sa dog pound nga iba, nga diri ginpapansin, diri gin-adopt, nga diri ginlulukat. So, wara ba kamo, wara man kamo sin kuan, waray na kamo sin procedure o proseso nga iyo iton baga pa in-neutralize? Yaon iton, pero kay kulang pa kit sin gamit. So, yana, di pa iton implementar namon. Dida la muna sira. Kay siyempre, violation gud kon diri ta sundon an tama nga disposal. Oh, so, an pinaka-disposal la, an adoption, an adoption sa mga kaayaman. Yung nag-adopt, yung nga nag-adopt tiglima, yung nga ni napulo karuyag mag-adopt sin kuan, nakadi sa opisina. So, naagi man ito si proseso nga tama para sa adoption nga sugad sin siton kadamo. Ayun, sa iba, okay. Ano yana, ngan kahapon liwat, karuyag ko la i-grab ini nga opportunity. Go ahead. Si Kagawad Patilan naghatag sin mga bowl san mga pagkaon san mga kaayaman, an Tubungan. So, salamat, Kagawad Patilan, san donation mo nga mga food bowl sa ato mga kaayaman sa Lugpang. Kagawad Patilan o Konsehal Patilan? Ay, konsehal, oo. Oh, okay. Ang kagawad kasi sa barangay, so konsehal sa bungto. Sa barangay, oo. Si JR Patilan. JR Patilan. Ayun, okay. Adi sa aton linya yana dinhi, nakamonitor sa akon sa Voice Radio Catarman, an aton provincial director didto sa Southern Leyte, haon dinhi, si Sangkay Danny Lagitan. Ambot kilala mo si Danny Lagitan? Ay, oo, oo. Oo. Bago niya, magsangkay kami ni Danny. Yeah, maadyong buntag, boss. Kumusta lahat ng Northern Samariños at mga kamag-anak ko sa Catarman and Laoang? Ayun, nag-greet siya. Oo. Oo. Okay. So, amo ito na niyo pinaka-stat. Pero an ginsugad mo nga more or less 100 na niyo nadakop tikang sa niyo paglansar. Para sa akon, Doc Ben, kaditoy man siton nga populasyon, kaditoy man siton nga ihap. Oo, kay kuan, kita an Dugpan liwat kasi naglimit kit kuno asin pagdakop, diri pa kit naka pagdakop kay may uno nga sa aton facility, di ba, pwede nga mag-overcrowded that sa aton dog pound. So, kami sa nag-adjust, kung pwede na mabutangan, kung damo na nagkalukat, so another operation naman ito niyan. Ayun. Ito na sa yana, gin-aro naman namon an pakipagsayo kunta sin sini nga mga tagyaon sa kaayaman. Kay in the first place, kanra iton responsibilidad, diri responsibilidad sa dog pound nga magpinandakop kami sin sini nga mga hayop nga kaayaman kunta. Kay yaon man mga tagyaon sini nga mga hayop, dapat sira mismo kunta magtimangno sa kanra mga kaayaman nga panhigutan ini iton nga kanra mga alaga. Okay, Doc Ben, question. Nano na an pinaka-harsh nga iyo ginhimo san mga tagyaon nga iyo siguro gin-confront or nano, kasumpay sini nga violasyon man mismo sa naton bag-o pa Animal Welfare Act ba iton or Anti-Rabies Act? Okay, an kuan, an sa sini nga pinaka-date nila, an didi sa Barangay Daganas, kay may didto sayo nga balay sa GK, sa Barangay Daganas nga nagmamangno ayam, tapos nakamatay sin kanding, nakakagat sin kanding. Hala. Nakakagat sin tawo, pero an tagyaon di nanginginano. Aduy. Tapos may siya namatay nga ayam, ginpabay-an la dun sa gawas, waray lubong. Mao ito nga an mga barangay official sa Barangay Daganas, dinaop sa opisina, ngan ginkuha namon an ayam, bisan kon nakahigot adto, as kuan adto, as instruction adto sa mga barangay officials. An barangay officials mismo an nagkuha sa sito nga ayam nga nakakadena ngan ginsurrender sa aton opisina. So, nano kay ginkuha? Nakakuan man adto, higot. Nakakadena man. Nakadena. An purpose adto nga an tagyaon sa ayam makiatubang san barangay officials sa Daganas para nga maistoryahan san mga violation nira kay tulo na ka beses nga gintagan sin invitation ngadto sa barangay hall, waray bubutbot. Mao iton nga, adi pa ito sa dog pound, waray man nagkakadiya san tagyaon. So, ibig sabihin, di gud siya interesado talaga makiatubang san mga barangay officials. Mao ini an pinakakuan nga, so far, mumalay ini, di ba, mga kuan naman la, ito naman la nga mga verbal nga mga magraot nga ginpapaabot ngadi sa pinaagi sa messenger, mga PM messages, na sa during san amon pandakop, iton la nga mga negative nga nagkakabatian ta sa mga tagyaon sini nga mga hayaw nga kaayaman. Okay, waray man kamo, Doc, nakakarawat nga threat? May-ada. May-ada, may nga nagsuwat nga kumali ka ngani utro, titigpason ka, pupusilon. Uy, daw. Kay mao na mga sugad siton nga mga threat tikang sa mga dog dog owners. Okay. Mao na ngani ini, ginuulit-ulit ko ini, Doc Ben. Ano, ginuulit-ulit ko ini, Doc Ben. Kay diri ngani seryosohon, diri ngani duonan, ngan diri masulsol an klase san implementasyon san aton pamalaod, makuri gad ini bago pa magkayon sin hataas nga level sin compliance ngan positibo nga epekto. Mao nga ito nahadok ako nga bangin mayaon sin tawo or pira nga tawo nga dusoon nga an himuon, diri na sa iyo natapod masyado. Although ada kamo, although ginkikilala niyo trabaho, pero bangin nakukulangan nga an himuon ugod pagpinanhiluan ini nga mga kaayaman nga mga hayaw. Liton, liton. Yun na diri hinabo, pero reported case, ay man nakabeses, nagreklamo ta gihapon kay kuno mo ini, ginhiluan, akan ra ayam. Ginreklamo iton san kuan. Basta sayo nga residente nagreklamo sa opisina kay ginhiluan kuno kan ra ayam. Ang talaga mo ito na ang mga posibilidad, mahinabo sini nga mga kaayaman, kay labi na ito nga nagkakadisgrasya sa scooter. Mao ngani. Oh. Iton. So, panhiluan ngani iton, babasulon na liwat, adugpan, kay waray pan kuan, waray pan dakpa. Mo iton. An mga nagkakaabot nga mga impormasyon nga di sa opisina sa Mayaon ako, Doc Ben, sin pira na ka istorya. Along the car line, tikadto sa Lope de Vega, may mga kabaranggayan baga dida. Mayaon na dida sin pira nga mga nagkadisgrasya, nagpakamotor, nagpakabike. Opo, oo. Pagbalik niya kuno, pagbalik nira, ada pa man gihapon iton nga mga ayam dida, mao man ta nga ayam nga nakadisgrasya sa kanya. Bagaw, badaw, bagaw, wara man naman sin pagbag-o nga mga balatian sa mga tagyaon sa iton nga ayam unina. Pero bagaw ko, naman, waray ka pag-isip, bagaw ko nga bulsan mo. Bagaw kay, akadigad bagaw sa kaisip, pero bagaw kay naluluoy mangkit. Yun nga, sa mulagi sa kuan, nagreklamo kay, kuan ini siya, adi sa Catarman nagtatrabaho. Pag-uli niya, nadisgrasya siya sa Barangay Pulangi, mismo doon sa highway. Badaw. Tapos, ginpa-blotter niya sa barangay. Paabot sa barangay, nagparatuin-tuinay na kung sino tagyaon sa ayam. Yan. Mo ito, ang mga usual nga ninanabo. Pag nakadisgrasya ang kanra ayam, waray nagki-claim nga tagyaon. Ginadakop ngani, doon na sira nakakagawas nga sira sa tagyaon nga kaayaman. Pero nakadisgrasya ngani nga ayam, wara na nagki-claim. Katapos, sarihan mo pagbalbag, pagbalunga, maagrabyo na, no, kay ginlabtan mo an amo ayam. Opo, mo ito. Di ba? Waray na, gindi-deny na kan ra ayam pagsuwat sini nga nakadisgrasya. Okay. Pero ini, diri la sadto nga sa Pulangi. Yung pa ini iba nga mga barangay nga nagreklamo nga di sa opisina. Okay, Doc Ben, maaram ako, natatanglay ka gad sini man, mao ngani nga gin-agi-agi mo na danay sin pagpahungaw dida sa ini vlogging-vlogging. Pero sa imo pagkita, sa imo pagkita, kuan ta, trabaho ta, so, bisan medyo may mga time nga dali kit mauyam. Oo. Imo ta gihapon kay parte ko diri sa aton obligasyon. Okay, naman sa imo pagkita, paunanon niyo ini mahihimo nga pareho sin apiki sin bago successful gud an iyo implementasyon sin aton dog pound ordinance para ma-clear naton an mga kakalsadahan, an mga kabaranggayan, sining mga stray dogs. Ay, kami naman didi yana sa opisina talaga, amo la ginhimo yana. Himo la kami pandakop, pandakop, pandakop. Pero maabot a time nga di ta man ginkukuan nga, di kit naghatag sin assurance, pero little by little, makakahimo an opisina sin pamaagi para gud nga magkakuan ini nga mga hayaw nga mga kaayaman sa kalye. Kuan na kami na hinay-hinay, pero padayon, consistent an amon implementation sa sini nga dog catching. Okay. Ini, nasinagi gad la sa akon isip, sinod sa akon isip, ini nga mga pitad niyo sa parte san bago adoption, why not mag-tap kamo sini nga mga grupo, di ngani mga mayaon sin hagluag nga katunaan, nga posible kinahanglanon nira ito burubantay ayam. Di niyo pwede sugaron nga mayon kami dinhi mga kaayaman nga pwede niyo himuon nila mga bantay, tubong-tubong na la, makaminos-minos pa kam sa tawo, di ba? Yun ang nagkakaradi sa aton opisina. Tapos, actually, an opisina yana sa Municipal Veterinary Office, yung kami sin gipaplano nga livestock project didi sa Barangay Washington nga. Ngan, bito naman sa nga plano nga ito diri ginlulukat nga mga kaayaman didto naman ibubutang sa sini nga area. Oo. Kay malikuan ini nga area, 3 hectares ini nga amon okuparan nga lote. Ayun. Kuan la, yun la mo with the LGU nga sa tagyaw sa ayam ngan. According to Doktor Arlan Ngaong, an aton municipal veterinarian, okay na, gin-asikaso na an MOA para nga makatikang na la kami sa municipal veterinary office hiton nga amon tiarabot nga project. An livestock production, didto namon, sa hiton, an target namon ini nga mga diri nagkakalukat nga iba nga kaayaman, ibubutang namon sa didto nga area. So, didto iton sila, hayaw-hayaw, daradlagan. Pero an problema, an suporta naman sa pagkaon, dako na iton nga garastusan niyo. Labot na kon may-on sin, labot na kon may sponsor. Kami sa kapitan, oo, nga pakipag-MOA sin sini aton nga di mga katarman, di ba, kadaot pa sa mga kaunan. Ayun, oo, tama, oo, tama. Mang Inasal, Jollibee, McDonald, yung kami sin kukuanon nga MOA, MOA lagi kukuan nga makipagkuan kami sa kanra nga kanra mga sagmaw, ikakadi sa ato sa Lugpang. Okay, sige. So, Doc Ben, di ko na masyado pahilabawon an aton istorya kay naglaos na la ako sa oras nga alas 10, pero at least natagan niyo kami sin latest nga updates sa niyo dida bago pa panalinguha. Maaram ako maduruto gad kam, pero diri pa man gud nabubug-os yana an aton karuyag nga kasolusyonan or bago pa ka naton kahapsayan sa parte sa naton pagmalapara, pagmalalimpya sa mga stray dog sa aton kakalsadahan. Pero bago pa sa akon parte, nasaludo gad gihapon ako sa niyo consistent nga mga pangimaso. Padayon na gihapon, bisan kon medyo makaurulo, pero padayon na gihapon kita kay sa unahan sini, bago pa makakabot gihapon naton an aton mga tinguha nga Yes, oo. para sa kaupayan sa kadam-an. Salamat, Doc Ben, sa nimo ginhatag nga higayon. Salamat liwat, salamat liwat sa padayon nga kuan, pakibulig sa amon.